musica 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 guarda basta non posso dire niente ma cosa amore? ma è per quello? ma se la conoscenza sovrasta l'ignoranza non è mia colpa di nessuno non è che mi ha toccato l'uccello me l'ha preso bocca comunque a parte me, slow food ma che lavoro fai? l'ho detto prima le cose sporche con il BASS non ho comprato da solo il mio cazzo di albero non mettevo in camera proprio sul mio cuscino almeno era solo mio veramente non lo facevo come cazzo di parepa si no amore no fefefefefe fefe lascia stare ti giuro non fai ciao a tutti ci si vede fra un'oretta e mezzo si a no apri ma poi sentirà che ciondolio ciao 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 non mi piacciono i bacini non mi voglio i bacini mmmmm mmm mmm Grazie a tutti.